Prezidente Repúblika husu joven sira atu foka estudu iha área dijitalizasaun no artifisiál intelijénsia. Liuhusi diskursu iha atividade konferénsia akadémika UNTL kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, juventude sira daudaun ne'e maioria hili estudu iha área siénsia sosiál, umanidade no mós relasaun internasionál ne'ebé konsidera fasil. Nune'e Horta husu ba juventude sira iha futuru atu estudu iha área dijitalizasaun no artifisiál intelijénsia, tanba daudaun ne'e mundu tama ona iha era globalizasaun. Estuda artificial intelligence. La'ós de'it, ohin la'ós de'it be interesante lae, nesesidade ida. Fulan hira ona, tinan hira ona, ha'u hatete ba joven sira ne'ebé atu bá estuda. Buka mak estuda dijitalizasaun, artificial intelligence, water challenge. Mas ha'u ko'alia ba ida-ne'e la'ós iha Timor de'it. Iha Timor ha'u ko'alia ona 20 anos nia laran. Primeira vez ha'u ko'alia ba ida-ne'e iha Timor, iha Soibada. Bispu na'in-tolu iha ne'ebá. Maibé líderes polítikus na'in ida iha ne'ebá. Úniku ministru edukasaun, Câncio Freitas Júnior iha ne'ebá. Ida, estudante sira, joven sira. Estuda, estuda, estuda. Lalika hotu-hotu, tanba iha terseiru mundu ne'e. Rai sira terseiru mundu, ita haree, ita estuda didi'ak haree. Barak liu estuda social science, humanities. Ha'u lakohi ofende be apá, amá sira be iha social science ne'e. Tanba ha'u mós nunka estuda siénsias ne'e. Uluk ha'u iha eskola, iha Soibada ha'u di'ak loos be buat be aritmétika, be buat. Depois bá liseu, profesora matemátika ne'e ódiu ha'u loos. I ha'u mós ódiu nia. Portantu, entaun, gosta liu mak istória, língua, depois, mais tarde, estudos internacionais, tudo, et cetera, et cetera. Mas barak sira be bá, be social science ne'e, humanities ne'e. Sira bá tanba sira gosta duni ka, sira fiar hatene, ne'e importante ba mundu, ou tanba fasil liu. Fasil liu duké estuda matemátika, duké estuda medisina, siénsias fízikas, buat ne'e. Entaun, iha terseiru mundu, ita haree, by chance, you know, terseiru mundu, barak mak humanities, humanities and humanities. Timor-Leste, barak loos ba international relations. Balu se calhar tanba hakarak sai hanesan Ramos Horta karik. Ou balu tanba sira haree, ou buat afinál fasil. Sin, fasil duni, ne'e duni ha'u hatete lalika lakon tempu estuda international relations. Halo direitu, halo economics, halo business, international business, i depois ó hakarak halo mestradu iha international relations. Lalika lakon fali tinan 3, tinan 4, tinan 5 ho international relations. Iha atividade konferénsia akadémika, Ramos Horta mós husu ba estudante sira atu lee barak, aprende barak, nune'e bele sai ema intelektuál hodi kontribui ba país ne'e. Agostinho da Costa, GMN.